dab tsi los na? Os, mus tom tiaj los noj ntxiag lawv los xwb os. Los es koj mus dab tsi tom los na? Yog, twb yog tij Nuj Ntxiag hais tias niam tij deev hluas nraug no, tij Nuj Ntxiag muab niam tij ntaus ntaus, niam tij khiav mus niam tais hlob hais tias kom peb mus sab laj no xwb os. Ua, nws muaj li ntawd ntag, nyab tsis deev hluas nraug li ntawd pob. Muaj tiag, tij Nuj Ntxiag yeej hais tias hluas nraug yeej caij rawv niam tij xwb no. Ab, ua li cas nyab ua li no ne? Xyov li thiab tiag, kuv los yeej tsis paub li os. Li, tsam ua nyab mus liaj mus teb ib leeg tsam muaj neeg phem ua phem rau nyab xwb ne. Qhov ko ces yeej tsis paub li thiab na, vim tias tij Nuj Ntxiag los twb tsis kam nrog niam tij mus teb li. Ab, li, tij laug Nuj Ntxiag tsis yuav nyab, nws muaj nyab nrog lawm ntshe muaj ib hnub twg nws nco nyab tshav ntuj nrig li os yom. Yog los mas, niam tij siab zoo heev, yog tias niam tij tsis muaj nplooj siab phem tiag, tsuas yog neeg phem ua phem rau niam tij xwb, ntshe ib hnub twg ntshe tij Nuj Ntxiag yuav nco niam tij tshav ntuj nrig xwb os. Yog kawg los mas. Ces kuv mus lawm. Koj mam mus. Ab, kuv nim xav tias yuav tsis zoo li no li os. Ua li cas ho zoo li no lawm ne? Ab, nyab, koj puas yuav muaj ib nplooj siab phem ua li no? Thaub, koj cia li tso xov mus rau koj niag cua na, seb yog tsis xav yuav kuv tus me ntxhais lawm no ces kom tuaj tham kom tag seb. Ua cas yuav muab kuv tus me ntxhais ntaus es niam ntiab kuv tus me ntxhais ntuj teb tag hmo, mam li khiav tuaj txog kuv na. Koj niam, cia seb ib ob hnub no seb lawv puas tuaj li cas. Yog tias lawv tsis tuaj no los mam li tso xov mus. Thaub, tsis tas tos tos ib ob hnub seb lawv puas tuaj. Kuv yeej paub tias lawv tsis xav yuav, lawv thiaj tsim li tsim lawv txog tav ntuj no los mas. Tiam sis kuv tus ntxhais tsis khiav xwb, zaum no nws twb khiav tuaj lawm ces kav tsij hu kiag tuaj es muab nrauj kiag kom ib tag ob tag ho. Cia seb yuav ua cas mas koj niam, nyuam qhuav tuaj ib zaug xwb. Yog hais tias zoo ntuas los tseem yuav ntuas rov qab koj niam. Thaub, koj tseem hais tias yuav ntuas rov qab li cas na? Koj yuav ntuas koj tus me nyuam mus txhub qhov tuag xwb los? Kuv hais rau koj hais tias kuv yeej tsis pub rov qab lawm na, tuaj zaum no ces kom nrauj kiag xwb ntag ho. Koj niam, nws tsis yog li ko, tab sis koj puas paub koj tus ntxhais tias seb nws tswg puas tau lawv mas, ces nws nyob nws ib ob hnub nws xav tso. Yog tias nws nyob tau es mam li nrauj, yog nws nyob tsis tau no los kawg ntuas rov qab xwb las koj niam. Thaub, kuv yeej paub kawg os, txog txij kuv tus me nyuam khiav tuaj li no lawm ces nws nyob tsis tau lawm nws thiaj li khiav tuaj na. Es li cas los tej zaum kuv tsis pub rov qab lawm, kav tsij hu lawv tuaj muab nrauj tsuag tsuag cheem thaum tsis tau muaj me tub me nyuam tseem hluas es nws mus npaj lub neej tom ntej ho. Koj niam, txhob li ko no, cia seb tus me nyuam nyob hnub puav seb tus me nyuam siab puas nqig. Yog tias nws siab nqig nws yuav rov qab los nws rov nws qab xwb las, es koj tsis txhob cob cob tus me nyuam na. Lam mus tau na, Thaub, yog hais tias tsis hu lawv tuaj laiv ib los kom khov ces kuv yeej tsis pub rov qab li lawm ho zaum no na, li cas los kuv yeej tsis pub mus li na. Koj niam, txhob li ko, cia seb tus me nyuam xav li cas, es koj yuav muab nrauj kiag los kom nws tswg tsis tau thiab nws rov qab thiab. Es puas chawj cia nws xav nws hnub puav tso, es tsis txhob hais dab tsi ntau, tsis txhob cob tej me nyuam li ntawd xwb. Hov yau, niam cob cas na, twb yog hais tias lawv tsis hlub es thiaj hais mus no los mas. Tsis pab tej me nyuam li los, Thaub laus ko ntuj. Ua cas tej tav no yuav dub luaj li os? Xav tias muab niag niam loj ua li ntawd niam loj mus lawm, yus tsis tau khwv no ua cas tseem khwv tshaj thiab os. Kav liam os, lam ua thaum xub tso, ntev mus mam li tsis ua. Ua cas yuav dub luaj li lauj? Nyab, tuaj los Kab Npauj? Tuaj kawg. Nyab, Nuj Ntxiag ne? Nuj Ntxiag tsis nyob lawm, tuaj nug Nuj Ntxiag ua dab tsi na? Tsis muaj dab tsi os, twb yog hnov li hais tias Nuj Ntxiag muab nyab hlob ntiab, nyab hlob khiav no puas yog na? Yog kawg los mas. Es nws niam hais tias nyab hlob deev hluas nraug, Nuj Ntxiag thiaj li muab nyab hlob ntiab khiav no puas yog na? Yog los mas, nraug nraug sib caj nrees, Nuj Ntxiag pom Nuj Ntxiag thiaj li tsis yuav lawm os. Ab, tsam neeg phem los ua phem rau nyab hlob xwb ne. Ho yog, nws yog neeg phem ua phem rau nws li os. Peb ob neeg nyob na, yog tias yus tsis txaus siab, lawv yeej caij tsis tau yus li hos. Yeej yog kawg los mas, tab sis mas yus yog ib tug poj niam xwb, ho lawv yog ib tug txiv neej na. Ua li cas Nuj Ntxiag tsis ua zoo saib tso na? Ntuj, Kab Npauj, koj hais li ko koj tuaj nej tus nyab hlob tog thiab. Maum dev tsis nco tw ces txiv dev tsis nce li os. Ua cas tseem tuaj nws tog thiab lauj? Ab, kuv ntshai tsam Nuj Ntxiag nrog nyab hlob yuam kev xwb os. Ho yog nrog nrog Ceeb Deev ntawd hais tias yog nrauj yuam kev no los? Yog tias peb hais rau Nuj Ntxiag, Nuj Ntxiag nkag siab yuam kev mas thiaj li pom. Tab sis Nuj Ntxiag twb pom hluas nraug caij rawv li ntawd ces yuav cas yog nkag siab yuam kev lawm? Ho yog yeej yog thiab los mas, tiam sis mas yeej xav tsis txog hais tias nyab yuav ua tau li ntawd li os. Kab Npauj, kuv qhia rau koj na, txij li thaum kuv los yuav Nuj Ntxiag, Nuj Ntxiag tsis nrog nws pw li lawm. Nws twb tsis nroo thiab nws twb tsis khiav mus niam tais li na. Yam tsis yog nws deev hluas nraug lawm es nws thiaj li tsis xav mus los mas. Nyab yau, qhov ko ces yeej tsis paub li os. Yog hais tias Nuj Ntxiag tsis nyob lawm ces kuv rov qab los. Ib tug poj niam yog hais tias tsis muaj tus txiv ces ho tsis mus nrhab rau lwm tus tsoob lawm xwb los mas. Kab Npauj, ua cas nej tuaj nej tus nyab hlob tog luaj li os? Txawm tias nej tuaj nws tog npaum li cas los nws tau lub koob lub npe tsis zoo li lawm. Txawm tias nej tuaj hais kom Nuj Ntxiag mus tos los kuv tsis pub Nuj Ntxiag mus tos nws los li lawm. Tij Xyoob, nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb mas. Npaj khib yuav mus dab tsi na? Twb yog kuv txiv txawm tau qhov taws nyob rau puag tim ntug zoov tias yuav mus ev los tsev xwb os. Tuaj, muaj hauj lwm dab tsi na? Ab, tsis muaj dab tsi os. Twb yog hnub no tsis muaj hauj lwm ua thiab, lam tuaj cuv zos na koj xwb os. Los, ab, Kwv Lis, ua li cas yus tsis txaus ntseeg kiag li hais tias niam tij deev hluas na yom? Yog kawg los mas, yeej tsis txaus ntseeg li hais tias niam tij yuav deev hluas nraug na. Ab, Kwv Lis, lawv tej tej tias peb ua neej nyob paub ntsej muag xwb tsis paub lub siab. Xwb xav hais tias yog ib tug neeg zoo, yuav yog tus neeg ua zoo no, ua li cas tsam no tseem yog ib tug neeg ua tau li no thiab tiag yom? Kuj yog kawg thiab los mas, tiam sis kuv nrog Kab Npauj tham, Kab Npauj kuj hais yog kawg thiab lauj. Tsam ib nyuag pliag niam tij pheej mus teb ib leeg ib leeg xwb, neeg phem pom neeg phem ces ua phem rau xwb ne. Qhov ko mas kuj tsis paub li thiab na, tiam sis mas tij laug Nuj Ntxiag hais tias tij laug Nuj Ntxiag soj qab mus pom thiab xwb no mas. Qhov ko mas yeej ntseeg tsis tau li thiab na, tiam sis mas kav liam, zoo thiab phem los twb zoo li no lawm ces puas chawj? Yog kawg los mas, tiam sis mas tij laug Nuj Ntxiag muab niam tij hlob nrauj lawm ces saum tij laug lub neej yav tom ntej no yuav zoo li cas li lauj yom? Yog tias niam tij hlob yog raug neeg phem ua phem ib yam li yus xav no xwb ces thaum kawg tij laug Nuj Ntxiag paub ces tij laug Nuj Ntxiag khuv xim xwb os. Yog los mas, es mus pem tsev mam sib tham. Ua li cas twb tos ntev tag npaum li no nws tsis txawj tuaj li ne, tsis hais tias nws dag kuv xwb ho. Yog tias ib pliag saum no tsis pom nws tuaj na, kuv mus kiag pem tsev xwb os. Ab, ua cas twb tias kuv tuaj nyob no no xwb cas tsis pom ne? Tsis paub hais tias tsam pliag muaj neeg tuaj pom no los cas. Npis! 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 Nkauj Mim, koj tuaj los? Aw, tuaj los mas, koj mus nkaum qhov twg lawm na? Nkauj Mim, kuv nkaum no tos koj xwb los mas, ua li cas koj ntev luaj na? Yog tos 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 Nuj Ntxiag mus pem lawm mam li tuaj los mas. Los Nkauj Mim. Npis, koj ua dab tsi ces ua tsuag, kuv yuav mus tsev tsam ib pliag Nuj Ntxiag los lawm. Nkauj Mim, tsis tas ntshai li os, mus. Ua li cas tij Nuj Ntxiag thiab niam tij Yau nkawd tuaj dab tsi no, ua li cas sib cav cuag no? Sib hlub dhau li os tij Nuj Ntxiag neb na. Nkauj Mim, kuv tos hnub no los ntev heev lawm. Txhob hais lus, ze kev yuav ua ces ua tsaug, wb yuav mus. Ua li Nkauj Mim. Tiam no no pom no ntshe ob hnub tom ntej ntshe tau yuav tshiab thiab lauj. Ub, tij Nuj Ntxiag, koj mus dab tsi na? Os, mus nrhiav koj niam tij xwb. Nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb. Es niam tij mus dab tsi na es koj thiaj mus nrhiav niam tij os? Os, Kwv Lis, xyov koj niam tij mus cuav zos twg lawm, kuv tseem mus nrhiav xwb. Os los, es puas tab kuv mus ev tas tias tuaj pom niam tij neb nws sib tes tes nkag rau nram khau sub ne? Os, Kwv Lis, tsis yog kuv pob, hnub no ces kuv nyob tsev ib hnub xwb lauj. Ab, puas tab kuv ntsia mas yog niam tij neb tiag na. Kwv Lis, ntshe koj qhov muag daj lawm xwb, tsis yog koj niam tij wb os, ntshe koj pom lwm tus xwb pob. Ab, tej zaum ntshe yog lwm tus xwb os. Kuv ntsia tus poj niam mas zoo yam niam tij kiag na. Kuv thiaj tseem xav tias cas niam tij neb yuav maj li tos tsis tau tsaus ntuj li, es yuav sib cab nkag rau tej hav khaub li lawm no. Ua yog Kwv Lis, ntshe koj ntsia neeg yuam kev xwb. Koj niam tij wb, wb paub cai, wb tsis lam ua dog dig li ntawd. Kuv maj nrhiav koj niam tij ces kuv mus lawm. Ua li los mas. Pab, Kuv ntsia tus poj niam puas ib muag mas yeej yog kiag niam tij yau li lawm na. Kav liam los mas. Nplooj Hli, koj tuaj los? Aw, tuaj kog Maiv Xis. Nplooj Hli, es koj tuaj saib koj niam thiab koj txiv nkawd los? Maiv Xis, ntshe tsis yog tuaj saib os, kuv rov qab nrog kuv niam kuv txiv nkawd nyob xwb os. Nplooj Hli, ua li cas ho hais li koj mas? Maiv Xis, kuv ces tsis txaj muag na. Ua neej tas no los lub neej tsis zoo, kuv thiaj li tau rov qab nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob. Ntshe yuav tau los nyob ua ib tug poj nrauj raug luag tej plaub chaj hais lawm xwb os. Nkauj Hli, hais dab tsi li koj na, ua poj nrauj los twb tsis yog yus ib leeg ua xwb, tau teb tau chaw ua, txawm tias lub neej tsis zoo lawm los rov qab los nrog yus niam yus txiv nyob es mam li nrhiav dua tshiab los mas. Ua yog Maiv Xis, luag tej ces luag tej txaj muag neej, luag tej hlub neej zoo. Kuv ces kuv tsis txaj muag neej, rov qab nrog kuv niam kuv txiv nkawd nyob, ntshe yuav ua rau nkawd poob ntsej muag heev li os. Peb ua neeg nyob ces yeej tsis pom txoj moo li os. Yus hmoov zoo ces luag yeej mus tau tus txij tus nkawm zoo, yus hmoov tsis zoo ces txawm tias yus tau tus txij tus nkawm tsis zoo los tsis txhob tu siab os. Yog mas, luag ces luag muaj hmoo, luag tau tus txij nkawm zoo, luag hlub luag, ho yus ces yus tsis muaj hmoo, yus tau tus txij nkawm tsis hlub yus. Twb xav hais tias ua siab ntev ua los ua tau dua, tos txog thaum kawg yus tseem tau ua poj nrauj lawm thiab os. Kav liam los mas Nkauj Hli, koj lub neej tsis zoo lawm ces puas chawj los mas. Es koj hais li koj es neb ho muaj teeb meem dab tsi na? Maiv Xis, twb yog kuv tus txiv iab li hais tias kuv deev hluas nraug nws thiaj li tsis yuav kuv lawm xwb os. Ua Nkauj Hli, yog li ntawd koj ua puas muaj mas? Maiv Xis, kuv yeej tsis muaj li os. Twb yog hais tias kuv tus niam yau thiab kuv tus txiv nkawd ntxub ntxub kuv, nkawd yeej liam kuv xwb os. Los Nkauj Hli, yog li ntawd ces kav liam los mas, tej zaum ntshe luag yeej tsis xav yuav yus lawm, luag thiaj li ua npaum li ntawd rau yus. Yog mas Maiv Xis, yus ces yus tsis yog luag tus nkauj siv nrau siav, sib hlub zoo zoo ces luag tsuas yuav yus tas li luag niam luag txiv quab yuam xwb, ces luag thiaj tsis xav hlub yus, luag thiaj ua txhua tsav txhua yam kom yus tawm lub neej no mus xwb os. Nkauj Hli, twb yog koj es koj thiaj ntev nyob tau npaum no, yog kuv ces ntshe kuv twb khiav ntev lawm. Maiv Xis, yus ces yus yog yus niam yus txiv nkawd ib leeg ntxhais xwb, yus tawm rooj mus ua neej lawm yus yeej xav kom tau lub neej zoo zoo, kom yus niam yus txiv muab kev cia siab rau yus, yus thiaj li mus ua yus tus txiv txog tav no los lub neej tseem tsis zoo li siab xav thiab os. Yog los mas Nkauj Hli, yus yeej xav kom yus lub neej zoo los kawg tsis zoo lawm ces puas chawj los mas. Es koj hais li ntawd koj tus txiv tsis yuav koj lawm los? Tseem tsis tau nrauj, tab sis li cas los nws tias nws yeej tsis yuav kuv lawm no. Los Nkauj Hli, yog li cas los lawv yeej tsis yuav yus lawm no ces kav tsij nrauj thaum tseem hluas no thiaj li tsis lig os. Tab sis yus twb tsis tau deev hluas nraug ces kav tsij nplua kom tau lawv ib qho nyiaj coj los kho yus lub ntsej muag yus thiaj li tsis poob ntsej muag nawb. Xyov li os Maiv Xis, luag twb tsis xav yuav yus, luag thiaj li ua zaj ua ntxeev, es xyov luag puas kam yuav kho yus os. Nkauj Hli, tsis kam los puas chawj los mas, twb paub ntsoov hais tias lawv tsis xav yuav yus lawm ces kav tsij muab nrauj kiag yus mam li mus nrhiav dua tus tshiab os. Yus tseem hluas hluas me nyuam los twb tsis tau muaj ib tug li na. Aw, ua li os, es Maiv Xis koj tuaj es muaj hauj lwm dab tsi os? Nkauj Hli, twb yog tias kuv tuaj seb koj niam puas nyob lawm na, kuv xav nrog koj niam tham ob peb lo lus xwb os. Maiv Xis, kuv niam tsis nyob lawm, kuv niam mus nram teb lawm na. Nkauj Hli, yog hais tias koj niam tsis nyob lawm ces kuv rov qab mus tsev lawm os. Aw, ua li mas, ces mus koj tuaj. Aw, tuaj tom tsev thiab os. Aw. Ab, vim li nuj ntxiag yus tsis paub pom. Nab, Nkauj Mim, mus dab tsi thiab ne? Qhov rooj los kaw nti, kuv twb los nyob ntawm no ntev loo lawm los ua cas tsis pom los qhov twg los li ne? Mus dua twg lawm ne? Tsis yog hais tias mus nram niam tais lawm los cas ne? Los yog mus pub qaib nram teb lawm? Ab, cas Nkauj Mim yuav nquag luaj ne, yuav mus qhov twg los yeej tsis tos kuv los, qhov leej mam li mus li, tsis paub tias kuv txhawj li los cas ne. Ab, ntshe tau muab lub nyuag tag qaib no tiv hlua rau mus yaum Kws Lis peb mus laij os. Ab, tos npis hais li ntawd los Npis thiab Nuj Ntxiag nkawd yeej zoo sib txawv. Ntshe Nuj Ntxiag yeej tsis yog txiv neej li Npis hais li os. Cas zoo nkaus kuv nrog Npis pw tas, txaus kuv siab tshaj kuv nrog Nuj Ntxiag pw ne, thiab kuv nrog Npis pw hnov kuv lub cev sov sau xwb os. Ho kuv nrog Nuj Ntxiag pw twb tsis txaus kuv siab li, thiab twb tsis hnov ntu dab tsi li. Ntshe Nuj Ntxiag tsis muaj me nyuam tiag pob. Ntshe kuv tau cia Npis deev li no, kuv thiaj li yuav paub tias yog tim Nuj Ntxiag los yog tim kuv no. Tiam sis kuv xav lawm tias yeej tsuas yog tim Nuj Ntxiag xwb, vim tias kuv nrog Npis thiab Nuj Ntxiag nkawd pw sib txawv deb heev, yeej tsuas yog tim Nuj Ntxiag lawm xwb mas. Kuv tsuas tau nrog Npis pw kuv thiaj li yuav muaj me nyuam. Yog hais tias kuv nrog Nuj Ntxiag pw ib leeg xwb ntshe kuv muaj tsis tau li os. Ab, Nkauj Miv, mus dab tsi ntev luaj li ne? Ntshe kuv lam tau rov qab mus nram niam tais seb puas nyob nram niam tais os. Nkauj Miv, koj mus dab tsi na? Nuj Ntxiag, kuv mus nram kuv niam lawm xwb os. Los Nkauj Miv, es koj mus dab tsi nrad na? Kuv xav tias ntshe koj mus pub qaib nraum teb lawm, kuv xav caum koj qab tuaj na has. Ab, ua cas kuv nrog Npis pw tas, kuv tsis muaj siab rau Nuj Ntxiag li lawm ne? Los twb yog hais tias kuv mus nram kuv niam lawv lawm es kuv tseem yuav los mus pub qaib xwb os. Los Nkauj Miv, yog hais tias koj twb tsis tau mus pub qaib thiab ces koj los npaj es wb ob leeg mam li mus. Nuj Ntxiag, kuv yog ua cas kuv mus nram niam los kuv kim taub hau koj mus xwb os, tag kis kuv mam li mus na. Nkauj Miv, koj mus nram niam lawv koj noj dab tsi na koj thiaj li kim kim taub hau? Nuj Ntxiag, twb yog hais tias kuv niam ci tau ib yam qos, kuv noj tas kuv cia li kim taub hau xwb. Es yog tias koj tsis xav li cas ces koj mus na, tag kis kuv mam mus. Los Nkauj Miv, yog hais tias koj kim kim taub hau mob mob taub hau li ces koj nyob koj es kuv mam li mus los mas, kuv yeej tsis xav li cas li os. Ua li ntawd na Nuj Ntxiag, kim kim taub hau li koj tuav kuv mus pw os. Li ntawd. Koj hais tias tsis koj deev hluas nraug los? Kuv twb pom ntawm kuv lub qhov muag caij rawv saum koj plab los sav. Ua rau koj lim hiam luaj li. Koj tus ntsej muag koj tsis txhob dag dag na. Os, kuv paub lawm, qhov uas koj nrog kuv nyob koj tsis khiav li puas yog? Vim yog koj muaj hluas nraug deev koj tas li lawm puas yog? Nuj Ntxiag, ua li cas ua kuv xim kuv lub sij hawm uas kuv los nrog koj nyob txhua tas li no ua luaj li os? Kuv xav tias koj phem rau kuv los kuv yuav ua koj, muaj ib hnub twg koj yuav rov los hlub kuv. Ua li cas hnub no tsuas yog kuv xav xwb Nuj Ntxiag. Nuj Ntxiag, kuv tu siab tias tiam no kuv los yuav koj ib zaug los lub neej nws tsis zoo. Yog muaj ib hnub twg koj paub qhov tseeb hais tias yog luag quab yuam kuv xwb. Ntshe koj yuav tu siab rau koj cov lus uas koj hais rau kuv heev li os Nuj Ntxiag. Tij Nuj Ntxiag, yuav mus dab tsi na? Kwv Lis, mus pub qaib nraum teb xwb. Ua los, ua li cas niam tij tsis mus koj mus xwb na? Os, koj niam tij mus nraum niam tais los, mob mob taub hau, kuv nug tias cas mob taub hau, nws tias niam tais ci tau ib yav qos rau noj es mob mob taub hau no ces kuv thiaj hais tias yog nws mob mob taub hau ces nws nyob nws kuv mam li mus kuv no. Os, ho ci qos dab tsi rau niam tij noj es noj tag kim taub hau mas? Tej zaum yog qos ntoo xwb, tej zaum niam tais lawv ci tsis siav noj thiaj zoo li ntawd xwb. Tej zaum thiab tij laug. Os tij laug, yog tias koj lam ua siab ntev zog mas tej zaum koj tsis tau mus pub qaib ib leeg no tiag. Os kwv Lis, tsis yog koj es koj tsis paub xwb os. Ib tug poj niam na phem thiab lim hiam npaum ntawd tuaj yeem muab tau yus lub taub hau txiv no tsuj ti nkaus hauv av na. Zoo tsis zoo lwm hnub rov qab coj nws los tej zaum nws tseem tua tau yus tib si os. Yeej yog los mas tij laug, ib tug poj niam yog tias deev tau los nrog lawm ces yeej tua tau yus kawg, tiam sis tsam ib nyuag pliag ho yog koj lam nkag siab yuam kev lawm xwb ne. Kwv Lis, tsis hais tias yuam kev tau li cas na, tseeb ua tsis tau cuav, cuav yeej ua tsis tau tseeb li os. Tsis npaum yus qhov muag pom, pom hluas nraug caij rawv saum plab xwb, tseem hais tias yog yuam kev tau li cas na. Yeej yog los mas tij laug, qhov tseeb ces yeej tsis npaum li qhov yus pom li os. Tiam sis tsam ib nyuag pliag ho yog niam tij niaj hnub mus teb ib leeg xwb, ho muaj neeg phem xav ua phem rau niam tij xwb ne. Kwv Lis, yog hais tias yus yog ib tug poj niam uas tsheej haj tiag na, lawv txawm yuav ua npaum li cas los yeej tsis tau deev yus li os, yeej yog maum dev co tw thiab txiv dev thiaj li nce os. Yeej yog tiag los mas tij laug, tiam sis lawv yog ib lub zog poj niam xwb ne. Kwv Lis, tsis yog nej, nej tsis paub xwb os. Yog hais tias yog nej es nej mus pom hluas nraug caij rawv saum nej poj niam plab ces nej yeej ua ib yam li kuv no thiab xwb es kuv maj pub qaib ces kuv mus lawm. Ub, Nuj Ntxiag, koj mus dab tsi los na? Tav nyuj mus noj zaub los xwb, mus dab tsi na Mis? Es tus khib li no xwb ces mus ev taws mus liaj mus teb xwb los mas. Ub, nquag kawg lawm yom koj na. Ub, nquag tiag lauj, yog tias leej twg tau peb cov no ua txiv na, nws nce pw noj xwb ho. Los, nquag kawg yog, tiam sis ua cas tsis muaj ib tug poj niam yuav li na yog? Peb cov no mas tsis nquag, tub nkeeg xwb tiam sis tau ob peb tug poj niam tiag. Ua yuj, nyuam qhuav tau ob tug poj niam li koj xwb txawm tsis khav lawm na. Hnov tias koj muaj ob tug poj niam koj kav tsis tag ib tug deev hluas no yog tug twg na? Os, niag deev ntawd ces yog niam loj, tsis yog kuv kav tsis tag, yeej yog niag liam thiab xuab dhau es nws deev xwb. Ub, ntshe koj tsis yog txiv neej yawg pob, thiab koj duav tsis khov poj niam thiaj li deev hluas. Kuv mob siab thiab na yog. Mob tsis mob los cia lwm hnub es koj yuav tau poj niam sim coj koj poj niam mus sim saib mas koj thiaj paub tias mob los tsis mob. Ub, peb thwb no ua tau txiv os, peb thiaj poj niam tsis deev li. Koj twb ua tsis tau txiv koj poj niam thiaj deev xwb. Twb hais tias ua tsis tau txiv kom txhob lob coob tus, tsam no ces thiaj li zoo li no ntag. Npis, ua li cas koj yuav hais lus khib kuv luaj li na? Ib los los hais tias ua tsis tau txiv, ob los los hais tias ua tsis tau txiv xwb. Tim kuv tus poj niam liam liam xuab xuab es nws deev hluas xwb na, tsis yog kuv ua tsis tau txiv na Npis. Ub, kuv ntsia koj lawm mas zoo nkaus li koj yeej ua tsis tau txiv tiag. Yog tias koj tau txiv na, koj ob tug poj niam ntawd na, nws yeej muaj leeg plab lawm na. Tam sim no poj niam deev hluas lawm ces tsis txhob cem cem poj niam thiab. Yeej yog tim yus, yus ua tsis tau txiv yus duav tsis khov poj niam thiaj deev hluas xwb los mas. Ua tsam ib ntsis ces Nkauj Mim ho khiav lawm thiab. Npis, tsuas yog kuv tus niam loj ntawd thiaj li liam liam li ntawd thiaj li deev hluas xwb. Kuv tus Nkauj Mim li nws txim txim txiaj, nws tsis ua li ntawd. Los txim txiaj npaum li cas los yog duav tsis khov thiab muab tsis tau me nyuam rau poj niam ces tsis ntev ces poj niam khiav ntag ho. Li ntawd kuv maj thiab ces kuv mus lawm. Ntsej muag Npis no, ntsib kuv thaum twg mas hais lus nyob nyob kuv thiab hais lus twm twm kuv thiab, muab kuv xwb pwg tas li xwb ne. Muaj ib zaug twg mas nws yuav mag ntag lauj. Ua me ntxhais Nkauj Mim, koj mus dab tsi na? Os, twb yog tias kuv mus tos kuv niam lawm xwb os. Es koj mus teb los los niam dab laug? Aw, kuv mus teb los los mas. Kuv niam hnov luag tej zej zog hais zom zaws hais tias koj tus niam loj es deev hluas nraug no puas muaj tiag na? Hais tsis muaj tiag los mas. Es vauv ntes tau es vauv twb tsis yuav nws, vauv twb muab nws ntiab ntiab, nws twb khiav mus tom nws niam lawv lawm os. Los nws muaj tiag ntag. Ntsia koj tus niam loj ntawd zoo li yog ib tug neeg siab ntev thiab siab zoo thiab coj tus tuag heev li. Ua li cas nws tseem deev tau hluas nraug thiab na? Ho yog niam dab laug, tsis yog nrog nej nyob nej tsis paub xwb os. Qhov nws siab ntev thiab nws tsab nquag thiab coj zoo ntawd ces nws lam txuj ua kom nej qhuas nws xwb os. Qhov tseeb tiag ces phem li phem xwb os. Ua, me ntxhais, ntsia nws yog ib tug neeg coj tus thiab coj zoo heev li, xav tsis txog tias nws muaj pluj siab mus tham hluas nraug li ntawd li os. Es koj hais li ntawd nws khiav mus tom nws niam lawv lawm los? Es nej puas paub nws tus nraug leej twg na? Ho yog peb niam paub li os, vauv mus pom ces vauv twb qw, niag nraug twb khiav lawm. Ho niam loj ces txaj muag thiab vauv cem ces mus tom nws niam lawv lawm xwb os. Ua los yog li koj es vauv puas yuav lawm na? Ho yog vauv hais tias vauv tsis yuav lawm no. Los tsis yuav los zoo los mas, mus nrauj kiag mus yus thiaj li tsis puas koob puas npe os. Ho tsis los mas, vauv tias niag liam li ntawd ces nyob los puas koob puas npe xwb no, vauv yuav mus muab nrauj no. Ua li os me ntxhais, koj los tsim txiaj thiab txhob xyaum ua li niag Nkauj Hli ntawd, vauv thiaj tsis muab koj nrauj na. Aw, paub lawm. Niam dab laug, kuv tus niam loj ntawd na yog cov uas nyiam nyiam txiv neej li os. Yog tias hmo twg vauv tsis nrog nws pw na, mas nws yeej nyob tsis taus li os. Yog hais tias vauv muab nrauj lawm, yog tias dab laug lawv mus tom lawv zos ces hais kom dab laug lawv zoo saib tsam ces lawv mus thab tau ces nej ho tau niam yau thiab os. Ua li os, koj twb qhia paub lawm ces mam li hais rau dab laug lawv thiab os. Es yus twb pom yus tus niam loj ua li ntawd, yus tsis txhob mus xyaum na. Aw, ua li os, yeej tsis xyaum li os, es kuv maj thiab kuv mus lawm os. Aw, mam mus koj. Tij Nuj Ntxiag, koj nqa tau mus dab tsi na? Twb yog cov niag ncej laj kab pem tsev, ntsaum muab noj noj es po po lawm mus txiav ob tug coj los hloov xwb. Ua los, cas tsis coj niam tij mus ib pliag koj txiav tau, niam tij nrog koj kwv na. Ua yog koj niam tij lawv tseem ua tshais noj, mus txiav ntau ces yus mus yus txiav tsuag tsuag los noj tshais yuav mus teb. Ua, niam tij hlob khiav lawm, niam tij yau neb cas txawj mus ua teb thiab los? Ob, Kwv Lis, ua li cas koj yuav mus hais li ko na? Thaum niam tij hlob nyob los yeej yog wb ua xwb hos. Tiam sis thaum niam tij hlob nyob, pom niam tij hlob mus teb xwb twb tsis pom niam tij yau neb mus li ne. Ho yog Kwv Lis, ua li cas es nej yuav pom nej niam tij hlob zoo li zoo, ho nquag li nquag, khwv noj li khwv noj xwb, nej tsis pom kuv khwv noj khwv haus li na? Ua li cas kuv twb nej kwv nej tij los ua li cas nej tsis qhuas kuv thiab tsis hais lus txhawb zog rau kuv li os? Tsis los mas, twb yeej pom niam tij hlob ua ntau xwb thiaj li hais li ntawd los mas. Tiam sis kav liam, niam tij hlob tsis nyob lawm ces kav tsij mus ua thiab thiaj tau noj. Ua yog nej niam tij hlob ces noj kuv tes xwb, txhob hais li ntawd. Es tij laug, es koj tsis mus tos niam tij hlob lawm los? Tsis mus lawm, nyob tos peb hnub seb lawv puas tso xov tuaj ces mus nrauj lawm xwb. Cov neeg neeg xuab neeg liam qia neeg li ntawd yuav mus tos ua dab tsi na? Yeej yog thiab los mas, tiam sis kuv xav hais tias mus tos lawv ib zaug ntxiv seb li cas, yog tias nws tsis hloov ces yuav nrauj mas nrauj. Ua yog cov niag neeg khib xuab li ntawd na, tsis tas mus tos tos li lawm, koj mus tos los nws haj yam muaj plhus, ntshe nws tseem coj hluas nraug los deev hauv yus vaj yus tsev thiab, tseem coj hluas nraug los ua phem rau yus tua yus pov tseg los kuj paub tsis tau thiab os. Ab tij laug, kuv yeej xav tsis txog hais tias niam tij hlob yuav ua tau li ntawd li os. Yog los mas Kwv Lis, kuv los yeej xav tsis txog li thiab. Tej tus niag ruam ruam zoo li twb tsis paub dab tsi li, tiam sis cav siab phem kawg thiab, muab yus lub taub hau txiv no tsuj ti nkaus hauv av tiag. Kuv mas xav los mas tseem chim siab kawg, tseem tsis tau ncaws niag hluas nraug ntawd ib ncaws taw li thiab. Kav liam los mas tij laug, tej zaum ntshe koj hais tsis tshua hlub niam tij thiab, niam tij chim siab niam tij thiaj ua tau li ntawd los. Hlub ces tsuas hlub npaum no lawm xwb Kwv Lis. Kuv niag poj niam ntawd kuv nim xav tias ua cas nws yuav mus nyob tau luaj li, tiam sis kuv twb tsis paub qhov tseeb tiag, ntshe nws twb deev nws niag hluas nraug ntawd ntev los lawm, es nws lam nrog yus nyob es nws deev niag hluas nraug ntawd xwb. Es nws thiaj li ua txuj coj zoo kom nej pom es kom nej qhuas qhuas nws xwb, qhov tiag mas ntshe lim hiam os, ntshe deev hluas nraug ntev los lawm. Yog thiab los mas, ua cas koj tsis nug seb niam tij thiab niam tij niag hluas nraug ntawd ob niag sib muaj siab thaum twg los lawm? Ua yog tseem nug dab tsi na, tsis nug nug li lawm. Kuv maj thiab ces kuv mus lawm. Ua li mas tij. Muab xav los mas paub koj chim siab kawg thiab os tij Nuj Ntxiag.